Ada yang mau liwat lagi, Bu? Ya. Baiklah pemirsa di rumah dan penonton studio, ya. Kita lanjut acara ini dengan acara yang serabi humor, ya. Artinya serba-serbi humor. Ini empat peserta saya bagiin satu-satu, nggak tahu apa isinya di dalam. Kalau lihat amplop aja. Benar. Nih. Dulu atau ya. Ya. Atau lu atau ya. Boleh bawa adek nih. Lu atuh. Di kagak masa. Nih. Ya. Di situ terserah. Gua nggak tahu dalamnya ada apa-apa, duit apa-apa, silakan aja. Hah? Ente buka. Ya. Bagaimana barangkali ada